মানে ঘৰলৈ পইচা কিমান আহিছে মই নাজানো, কিন্তু মই দি থাকিব লাগিব সেইটো জানো। কাৰোবাৰ বেমাৰ, কাৰোবাৰ পঢ়াৰ খৰচ, কাৰোবাৰ টিউশ্যন ফিজ, কাৰোবাৰ PG খৰচ। জুবিন আহক ভালকে, সকলোৱে আমি চাম জুবিনক, শেষবাৰৰ বাবে চাম। Zubeen Garg patumi kachevoi aphi pen non anta ining donopik, ining donopik hangjang ne koson nangche-express thekthedetlo. Ne det de anuttin Assamese amonit atum punoi, North East amonit atum punoi, even All India amonit atum ta, they are in shock. Strange, mane strange pik mati laso news ke menmen si mesen sara amonit arta do ta kalilang, 52 years pelang menmen Singapore along dam thidamlo chevoi jui pu news kelong menmen. Mat bisas un-e, mane non anta bisas un-e lang Zubeen Garg netum along mate itum angbong pen avedetlo pu laso ahormu laso news mate laso alam abangke accept un-e bang jok ta non anta bang jok ta accept un-e, ne mata accept un-e. Ining dukpik ekdom, hadi jat ta klem ingtungte lapen social media sites le lang pusita, Facebook le lang pusita Zubeen Garg dead body kevan pu ta ho mate lahai news angse lapen Zubeen Garg monit atum aphan kerap ta dukpik mati ke halahai atum ta nephan ta lason nangrap-o, lason nangrap, lahai keso ahin nangrap, cancer treatment ahin nangrap, pini hostel a fee lahai nangpipi nephan ta, nephan loan nangpacharli lason tumor mane cancer lahai keso atum, lahai patient atum aphan ta kerap lahai atum ta non chethan mati anuttin ta anke. Neke chini theklonglo batai dukpiklo kachetong ta. Anke chingki mepik amonit ekdom hadi down to earth o lapen lason amonit ke longlelo pusi anuttin ta puhurlo lapen ne ta puji. Zubeen ason amonit ke itum Assamese aphan mate Assam along mate India along lason amonit talented mate lason aning keme amonit ke ketia ta longlelo pusi ne ta mathalo lapen it's a dark day for music industry pule puta chok. Athema lason son amonit, talented amonit pini arni avedet abangke ingting klak atenglo. Anuttin ta ning oi angse anchu thek vangve kachiru hajar angse Facebook le lang sita, social media lang sita methang atum anuttin ta aning alam chethan, aning ko-an ma Zubeen Garg aphan aning dok, ko-ansi aning dok ma che-express atum angse, kachiru angse ekdom Instagram le open sita lason, Facebook le open sita lason theklonglong lapen lapu YouTube le open pu sita lason. Amat ining donopik automatic emekri vang ret ekdom adi donopik ne ta ekdom ining mane bisas un-e rem lang non ta mane kosonsi lason cheplangdet ma kali bo pu meme. Monit atum chiru hangjo hanghai ekdom ahem ta thousand thousand monit atum. Anke penang an adim ke pini angse Shraddhanjali pupo, Hindi pen lason ipi angse lapen last rites aphan, la last rituals do mati, last aphan kanghong angse mantu si dead body vanpo ma pu. Anke yes, dead body mantu lo vangpo pulote ne asapso nangthan phri pon nanglitum update. Singapore pen pini arningsam around laso alom si chartered flight do pu, hadak pen dead body vanpo. Directly Guwahati flight longledet pu amat Assam Sorkar ahin pensi angton arrangement keklem de la Honorable Chief Minister of Assam Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma alang ta pu lapen aning dok-o alang mata lapen anuttin ta aning dok Zubeen Garg aphan he. Anke hadak pen Delhi vanpo pini ajo, anke Delhi pensi ako Guwahati vanthuji pusi kipu, anke ajo penang alom 12 alom alam ke ahem si pon-i pusi pu, hala Kahilipara si ahem do Guwahati lo, hadak ponpo, haladak ahem sor atum pen alomso he, a time spend aphan alomso hadak pini ajo abang hadak isan, pini ajo abang hadak si bi pusi pu. Apiso do, apiso ta kachiru ekdom obostha avepin, dak nangpaklang photo lang non. Gorima Saikia Garg pu apiso amen. Ba pusi hanghang nelitum em. Anke pini apo dolang, Zubeen Garg apo ta dolang. I think 85 years old lo bon, dak nanglitum lang. Ko-an aning dukji matha noi. Apo asopo jo chelos detlo. Lason athak apo ke apiso chelos thekno, athema Zubeen Garg apai ta chevoi-etlo. Ingjirpi ta 2002 aningkan chevoi. Anke non 2025 aningkan asopo ta Zubeen Garg kachevoi julo. Anke non apo non anta dolang. Ke ko-an aning dukji nangli atum mathatha apo. Inutvet lo non, bang yok ta avelo. Anke la pilo pupo, Zubeen Garg apiso dolang. Atum banghini avelo, ya osomar ta ave mati Zubeen Garg. Ne adopt do he, kaprek atum aphan adopt lahai atum do. Ke methang asomar vek ave. Anke ining dukpik ekdom pine missing ason hedi ekdom Facebook le lang pusita mek rivang re nanglitum ta lason do-oji mene, ning dok atum do-oji mene, Zubeen Garg a fans atum do-oji mene ekdom. Athema bihek pen ta Zubeen Garg aphan itum e lun karju lahai pensi kethe mati di, bihek pen Bihu puno, Bihu ke Zubeen Garg le ave pulote Zubeen Garg lun kali pulote Bihu ke incomplete. Anke Bihu solibom Assam along ke Zubeen Garg ajoine pule pudam ta bhul ave. Kaprek prek singer Bihu ko-ansi do mati, ko-ansi arjume mati, Zubeen Garg ason asemane do ma, bangjok ta ave, Assam a film industry along puno, bangjok singer ta avesi ave, Bihu ahin pusita. Anke Bihu alun ke maximum Zubeen Garg angse, anke non alang avedetlo, Bihu ta kopino cheplai chinidetlo non kevangji Bihu lahai tahai di. Ekdom amonit avedet sita di. Alang alun abangke itum arjuveri lapen immortal cheplangnetpo, lun lahai ahormu kaita immortal lapen alang alun ta kaita immortal po. Thithe lun ke kitiat thithe lasi. Lun lahai abangke mo anta doverji lapen alun arjulong te itum ining puri veri, ining ta oi memeji, alun arjulong te neke chiru ingtung ret, nanglitum koson ne chinine he. Mek rivang ret ekdom. Personal chetonglo mati di, batai dolo chetong amat ekdom attachment ta isi dokoklo, amatsi abisipik ekdom ning oipik, ning oipik ne, nangchethan accident nanglitum aphan. Anke anuttin ke chiru angse non all Assam along student atum puno college university along ta alangphan pini aning duk chepaklang atum angse lapen ahem ta dothiplo anke penap abangke dak Sarusajai Stadium along, dak Guwahati along, ladaksi public aphan last ritual pupo he, last batai si monit anuttin ta lang ingtung mati lasi hadak public aphan bipikokpo pusi Himanta Biswa Sarma kipu, Assam Chief Minister. Anke haladak arnisi si biji pusi pu sita doctor atum jongsi nini nithom bak bi-un pulote a-body decompose la pute mati, heno la pute mati, thu la pute mati lasi. Ni ko-an ne bi-un-e labang chinidetlo, anke arnisi ke biji pusi pu. Mane jongsi vang pen aning hang pulote dak penap adap pensi Sarusajai Stadium along public aphan batai si last chetong aphan ason bi pu anke non foreign along kedo Assamese puno aning dok atum puno a-fans atum angton adim pen kevang angselo batai si itum Zubeen Garg aphan me kaike ako mate me plongpe ako batai si pu adung pen kelangji aphan anuttin ta aning hang lapen lahansi inghong phrong la anuttin ta amantu si nanglengpo ma body pu inghong phrong atum angselo. Anke alang interview ne aphrang theklonglo, babu ta thekthulonglo. Alang inut philanthropist mati, mane monit aphan rappik kesung ahut, mane lahai ahut di rappikpik kecharli aphan student atum aphan punoi hospital pini stone of, kidney stone punoi, kidney problem do punoi, tumor punoi, brain tumor, ke mane hostel along a-PG punoi, khoros punoi, hostel fee punoi, PG fee punoi, lason thakthak ai. Lason anuttin aphan ta raplo sumun the, anuttin aphan rappik lasi. Latum ta aning duk ta chepaklang oi ke nanglitum bisas si bini je, Zubeen Garg pa-an monit atum aphan kerap rap pu. Pi apotlo bini Zubeen Garg aphan pa-an monit atum angton Assamese atum punoi India along angton ta maximum atum non chiru phre pulote Zubeen Garg ke aning mepik lapen monit aphan rappik. Anke lake arnam ason inut. Inut Assam along prince pule recho ateng lo pudam pulote anke arnam ateng si lahan monit atum ke accept sep mati. Athema laso monit arnam ason si kerap rap monit aphan kesung ahut, kesung ahut bang nyok ta vang ave, ave ave. Seta Zubeen Garg along damlo pulote kesung jat pusi tangka punoi jat inta. Laso monit support pi alang ke-un an anuttin aphan ta pipi. Tangka hinu jat hinu he rap un vek ti. Kaprek singer do-i Assam along nanglitum theklong seta latum ke selfish pik, amethang aphan chematha chor ti, public aphan, society aphan punoi, community aphan punoi, monit aphan pini kerapji, pini keklempi ason kitia ta mathathe seta Zubeen was different. Alang ke monit aphan rappik hangjang, rappik hangjang. Alang amethang ta lahai alam chipu ke interview along nanglitum theklonglelang mene ne interview video nangpaklang pangton. মই ছ'চিয়েল ছাৰ্ভিচো বহুত বেছি কৰিবলগীয়া হয়। চ' শুই উঠাৰ লগে লগে বাহিৰত পাঁচটা মানুহ বহি থাকে। মানে ঘৰলৈ পইচা কিমান আহিছে মই নাজানো, খালি মই দি থাকিব লাগিব সেইটো জানো। কাৰোবাৰ বেমাৰ, কাৰোবাৰ পঢ়াৰ খৰচ, কাৰোবাৰ টিউশ্যন ফিজ, কাৰোবাৰ PG খৰচ, সেইবোৰ মোৰ ওচৰলৈ বিচাৰি আহে। বেমাৰ বহুত বেছি আহে, বেয়াও লাগে, মই না ক'বলৈ বেয়া পাওঁ। আৰু ধৰক কোনোবা মাজুলীৰ পৰা আহিছে, কোনোবা মাৰ্ঘেৰিটাৰ পৰা আহিছে, মই না কৰি পেলাই কেনেকৈ পঠাই দিম? কিবা এটা হ'লেও মই হেল্প কৰি পঠাওঁ। চাকৰি বিচাৰি আহে, কাৰোবাক চকু ঠিক কৰি দিছোঁ অপাৰেশ্যন, কাৰোবাৰ brain tumour operation কৰাই দিছোঁ, যিমান পাৰোঁ কৰি দিছোঁ। Arjulonglo bodi nanglitum alang amethang anghu pen kachethan alam ne la chethan-o-ede, ne rappik monit aphan, ne ke help pikpik monit aphan support pik, lason alang chepaklang-o ingtungte seta mane jongsi arjudetlo jatlo pute alang chethandet ti, amatsi la podcast interview ahut laso ahut alang chethanlaplo, alang kosonsi monit aphan keraprap ma adap pen, monit ekdom a-line kosonsi dodo ma, kopipi alongsi kerapdun ma angton alang ta chethanlo. Lapen Arnam ateng lo Zubeen ke hedi, pudam pulote penang an amonit aphan ke arnamlo. Music ahin ke Assamese music industry along ke inut music arnam pule puta henone lapen Zubeen Garg is a star. Mane Zubeen Garg aphan kelang seletpo amonit ke inut ta nanglitum theklongleji, athema laso amonit ke kaita pupu, মোৰ জাতি নাই, মোৰ ধৰ্ম নাই pupu. Lake Gurja aphan ta langseletle, tribal aphan ta langseletle, even Karbi alun lahai ta lun pikpik ne paklanglo aphrang a-video along ta. Lapen anuttin aphan ta laso amonit ke equal ke treat. Neke human pusi alang chipupu ke. Neke human. Monit neke. Ne jati ave, dhormo ave. Lason amonit neke monit inut, monit, monit pusi alang chipupu. Lasi Gurja atum punoi bang jok ta laphan aning dok pikpik. Non lang chevoi-er aphi anuttin ta la AIUDF la pini Gurja atum Ajmal, pini atum ta latum ta choro-o lapen anuttin ta choro, mane kerore bang ave Zubeen Garg aphan, adhok atum e karjulong, Zubeen Garg chevoi jubu karjulong aphi adhok atum e suicide det tho. Para aning dok bang ke-ong fans, mane aning dok pikpik ke itum ta bihek pensi lun karju pensi kethe mate Zubeen Garg alun ke ining oi ahut ta itum arju mate ining arong ahut ta arju mate jat ahut ta he. Itum alang alun ke angton situation along ta alang alun ke selam tang do. Ke more than 38,000 alang alun lun tang do tha. More than 40 languages pen, in different languages. 40 languages pen alang Hindi punoi, Bengali punoi, lason thak Assamese pen chenglo, Karbi pen chenglo, Tiwa, Garo lason he. Lun ilun ongpik 40,000 anta sose pusi kipu Zubeen Garg lun ilun tang non an. Ke legend, Zubeen Garg is a legend. He was a legend, still a legend, and he will be the legend. Alang aphrang ta legend, non ta legend, aphrang ta legend veri. Lapen bang jok ta accept un-elang Zubeen Garg chevoi julo mate laso pirthe along avelo puke accept un-eram lang. Ekdom nima ta accept un-elang non ta, nanglitum ta ekdom asurit daji mane Zubeen Garg chevoi julo pu ta ekdom hadi bisas un-e ti. 52 years old ba lang arta ta do uta kali lang. Koson amendment dam ma Singapore along ta thiam lot pu. Anke non Singapore police atum ta bang 15, 15 persons haladak organizer pen chenglok, Shyamkanu Mahanta pu North East Festival program organizer hala Singapore along program ke-organize mate Zubeen Garg aphan kehang bang. Hala helo kechokche nai pusi anuttin ke puangse lon. Lahan kevang te thengbopji, lapu vanglo pulote puangse anuttin ta. Anke Zubeen Garg sovoi ahutsi aru kehangpo. Doctor abang ke rest nangji, nangli jata klem nangne, rest nangji pusi puta. Seta halaso amonit business aphan, alang ke North East Festival alang ke tangka longpikji mati. Zubeen Garg lahai aphan hangpo anke alang tangka longpikpik. Anke asap sap lahai atum aron krai poroson mati. Alang business interest, alang own interest aphan Zubeen Garg aphan pini arni pathilolo. Alang jongsi hadak hanghe Singapore along puson Zubeen Garg pini itum angno ba itum angbong dolang pulo. Seta laso amonit kechokche ajoine. Anke anuttin ta non demand lok investigation do nangji pu, anke FIR ladak Morigaon pen ta FIR pitang do, Siddhartha Sharma pu Zubeen Garg manager laphan ta FIR pi lapen la Shyamkanu Mahanta la North East Festival la organizer. La kechokche lahelo main amonit pusi pu. Anke non haladak ta arrest lo. 15% aphan haladak involvement kedo mane damrap-et lahai atum aphan arrest pen non summon pen aphi inquiry lahai kori bomlo he. Anke Assam along ta investigation doji pusi pu CID aphan a case transfer lo. Anke non monit atum abang CBI inquiry si donangji, mane kepathi tahai Zubeen Garg aphan lason pu angse doubt ta do. Anke proof nangpi nangji pu angse la evidence aphan penang an section ta logai pon monit atum he. FIR pi ahut he. Section 63 lahai, mane evidence nangpaklang ni. Ahok ma ka kosonsi kepathi ma, kosonsi Zubeen Garg thilonglok ma, hadak dam mat komatsi kepathi ma, koson ma, amethang tong thi ma, mate mane tong ingdoi plung ma, mate kosonsi thilolo hadak hagor along, Indian Ocean along, pen Pacific pen Indian Ocean angbong lo he. Singapore Indian Ocean pen Pacific Ocean angbong si do mati. Alang hadak dam ma judam koklo, avedetlo. Mane ta mathathe Zubeen Garg hadak nani adim along dam pen, hadak foreign along dam pen chevoi damjui pu ke non latum aphan pho ta pho nangji lahai atum ta dei. Lasi proof netum ta nangji pusi pu nangpo, neta nehin pen ta proper investigation do nangji, dolo pulote itum klardak pen chinipo. Itum aphan evidence nangji, kosonsi Zubeen Garg thilonglok, mane tong kangdoi ma, mate amethang ma, itum theklongle mati, doubt do mati. Mane si kepathi tahai mene pu laso doubt do. Anke ne la Shyamkanu Mahanta pu amonit aphan ke neta ning kangpiklo. Anuttin nanglitum ta ning kang mene, Zubeen Garg sovoi pu ta alang pi kam lo hang nangpo ke hadak. Singapore along alang tangka income aphan alang business mentality aso amonit ave, alang interest pen Zubeen Garg aphan hanghe asonte pini arni Zubeen Garg thitheji pulo. Anke alang achipu ke non he 8 to 9 hours aso amonit absent. Zubeen Garg thi-er aphi ta alang thangta statement pipe. Mane pilo lake. Anke alang kechipu abang ke alang alam idip aphan bon he. Amethang si Zubeen Garg kevang pusi kipu. Anke kosonlo biswas pu ke. Anke alang along kedodun abang putho, ne dam ingtungte. Seta halaso amonit ne damde pulote aning oi le oi pusi putho. Anke definitely alang hang mene, di phone calls pen chenglo lahai details ta ulai lo jatlo pulote mo aphi chinipo. Lasi laso amonit si pathilolo lapen a manager Siddhartha lahai atum ta lang-un-edet hadak kedam ahut, a manager akam lahai la Zubeen Garg pisi klem ma klem klem lahai ta lang-un-e pulo pusi pu. Anke lahai atum si murderer lo jo, Zubeen Garg aphan pathi abang lahai atum helo chokche nai lo. Itum Zubeen Garg aphan loss det ke lahai atum ajoine pusi pu. Lasi non inquiry lahai ta dobomlo. Anke alang thithe aphrang ta lun lun pen alang aning alam lahai ta lun tokpikpik mati alang. Aning alam kopisi aning kematha ma laso ateng, a thoughts kevang laso ateng si alang lun lun mati. Si alun non viral pik lapen heart wrenching vo ekdom, ining oi meme alang pu. Isi alun do protidine tumi pu nanglitum arju tame. Akakhe gate lobore mon, hagor tolot hubole mon pu do, hagor tolot hubole mon pu meaning hagor alosi mek jang angtung lason alang kachethan anke non Singapore along dam mar hadak. Hagor alosi thidamlo lason, hagor alongsi thidamlo lason alang lun along lun pon do, mane lasonsi kangtung pu jat he. Hagor arlo, lang arlo lasonsi mek jang angtung jat pu ke hadak mek am dam, lang damlo lasonlo. Alang alun along koson ma kelun pon, laso ateng si cheplangdetlo. Hadak Indian Ocean along dam ma hadak hagor along thidamlo, chevoi omjuilo. Amat hedi ekdom ining donopik hangjang, ekdom ining dukpik, dukpik, ining oipik ne ta, ne nangche-express thekthedetlo. Alang alun lahai mate Facebook along seta, YouTube along seta, menmen theklongloklo pulote, aru lahai angse, non alom nahok le social media along lang pu seta patumi pen, non anta lahai angse. Monit atum kechiru, a fans atum mate lahai theklongte ekdom abisi thute ning oi he, mekkri vangret automatic nanglitum ta. Sonji mene Zubeen Garg aphan aning dok atum ke anuttin ta chiru rete un-e, amekkri jangje ke unsi un-e. Automatic si vangjui ti, chiru ingtungte seta di, automatic vangjui ti. Loss piklo itum, big loss, big loss pu nangpo itum Assam aphan. Zubeen Garg ason keme amonit, chingkime amonit, mate monit aphan, ekhai aphan chinghon. Di humanity aphan chinghon amonit ke itum long un-elo kitia ta. Lapen last time neta penap langdunji pusi matha. Nanglitum penang am tumi vang un-e ji mene ne video upload po, kedam ahut he. Hadak last rites isi alvida pupe aphrang Zubeen Garg aphan chetongdam ingtung ne ta last he. Last time. Lasi penap Guwahati Sarusajai Stadium along dak biji, arni kangthim biji pusi pu. Ke dak lang-unpo pusi matha. Video selam pen nanglitum ahin pen isi pini ta chardom dunpo lapen nangpaklangpo penap ne dun, hadak dunpo pusi matha. Zubeen da aphan last time patai si lang tungpik ne ta helo pen, helopik pen sita adung het dun un-edet sita monit dopikji, anke penap ne ta Sunday mati. Sunday apot office ta ave apot monit thu keche-oi plangpo, lakh lakh monit atum ai ke highway lahai ta tovar gari pavang longle bon laplo pusi pu athema Zubeen Garg aphan chetong aphan mate kelang aphan batai si mane di kelangji aphan monit atum he kevangji abang ongpikji, lakh lakh bak monit vangji ke ko-an ne nangpaklang un-e chinidetlo penap ne neli damlo pulo tangte ilitum aphan nangpaklang ponpo. Ko-an ma un ke non Jorhat pen ta, Jorhat ta van nangji, hadak ta arnisi bi nangji pu angse apu amonit atum ta demand athema Zubeen Garg kethe, Zubeen pini along mati. Athema Zubeen Garg Jorhat Upper Assam hadak si kethe ding mati. Amat non statue ta selam nangji pu anke Assam sorkar ahin pen ta non statue lahai pini keklem ponpi doji athema Zubeen Garg avedet sita a history lahai doverji. Zubeen Garg alun itum kaita arjuverji lapen Zubeen Garg thi un-e, itum ining pen thi un-e, bang avedet amonit physically avedet sita itum a brain puno ining pen keter thi un-e, bihek pen karju Zubeen Garg alun Bihu apun chenglok hadi angton amat isi Zubeen Garg ke isi inut itum aphan ke emotion pule pudam achok, itum heartbeat ateng, echethe ateng Zubeen Garg ke pudam pulote avedetlo di. Pu ekthe mantuni pi jeplang live pu ekthe mati. Lasi non statue lahai ta selam ponji pusi pu alang amen pen museum pen chenglok lahai alam klangbomlo. Si kopi pini mo aphrang selam ponji lahai ta nanglitum aphan birta nangpi pen than pachini ponbompo si chetong.